Forumoo moolu, ŋa alu kontoŋ baake. N be baroo la diyaamoo la moyi kaŋ. A fonita baake, n baadiŋ meediŋolu. Sidu Njaay, no same. Dudu Sano, wo taa i ko niŋ i be kuu doo la boroo fo la, kana a bee teyi ɲaato. Bari Barrow ka meŋ fo a la audio ɲiŋ kono, wo le ɲiŋ ti ko, a ko Barrow faŋo ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye kodi jamaa baa laandi presidentoo ye, ka a tandi ko niŋ i bota mansayaa la, ɲolu bee be tara laariŋ i ye jee, i be i nafaa la wo la. A ko wo be meŋ ke la, wo le mu ka kuwolu sooneyandi mansa bulu puru a ye dahaa mansayaa la. Wo le ɲiŋ ti ka kuwolu isindi presidentoo bulu puru a ye dahaa presidentyaa la. So wo kotoo mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko niŋ n maŋ kodi jamaa baa kataŋo laandi Barrow ye jee, ka a tandi ko niŋ i bota mansayaa la, ɲiŋ kodi jamaa baa kataŋo bee be jee le, a bee batu n kaŋ. Woto Barrow te dahaa la mansayaa la, a ka wo le fo ali ye, n baadiŋ Gambiya diŋolu. Baadiŋ Gambiya diŋolu, kuwo fulanjaŋo meŋ ti, meŋ niŋ kuyaa warata, n ka tu a fo la moolu ye waati wo waati, n ka a fo ali ye tumoo doo niŋ nte ŋa Gambiya jiibee, n ka a fo le fo n be n faŋ bulu le baŋ as a nation, are we normal? Gambiya diŋolu, n be kendeyaariŋ as a nation? De naa ne jelu le faata jaŋ. Kabiriŋ a keta jaŋ nte funtita n ka ali ye ko Gambiya hani sula kundaa, wo le be ɲaato. Hani daafeŋ kundaa to, niŋ dindiŋ 100 faata, walla dindiŋ 50 faata, i niŋ daafeŋolu be ɲoo lipa la yaroolu la. I niŋ i be ɲoo faa la le, bari i te ɲaa kasi la wo ɲaama, i ye diŋ 100 faa, tee fata maŋ taa jee. Bari wo dindiŋ 100 niŋ feŋ meŋ faata, dindiŋ 66 niŋ feŋ meŋ faata, meŋ siyaata wo ti, aniŋ bii teema muŋ ne funtita a kuwo to, muŋ ne keta a kuwo to? We the Gambian people as a nation, ŋa muŋ ne ke? Ŋa muŋ ne ke? Nothing, absolutely nothing. N baadiŋ Gambiya diŋolu, ntolu le mu n faŋolu la problemoo ti. Mandinkoolu ko niŋ ɲaa ye i fele tooɲaa fo a ye, ntolu le mu n faŋolu la problemoo ti. Niŋ faraboo ye i je ɲaameŋ, a ka i baara wo le ɲaama. Adama Barrow maŋ kendeyaa, a la miiroo to Gambiya diŋolu fanaŋ maŋ kendeyaa. So meŋ diyaata a ye a ka a ke ne because a feŋ maŋ kendeyaa. Ntolu la moo 1000 moo 500, saayiŋ teŋ moolu be diyaamu kaŋ bii tiloo la, Gambiya diŋ fondinkewo, moo 1000 moo 500, wo le be yeemandiŋ duniyaa kono. Fo be baluuriŋ, fo faata, m maŋ a loŋ. Mansa be muŋ ne ke kaŋ, mansa be muŋ ne plan kaŋ, mansakundaa, a ye i woorita le baŋ, i maŋ keyaa. Bari maa ite meŋ be lamoyi kaŋ, hani beeyaŋ kundaa to, hani wuloo kono, hani daafeŋ kundaa to. Niŋ daafeŋ 1000 yeemanta, i la daafeŋolu, i la fondinke 1000 yeemanta luŋ meŋ, wo luŋ saŋo kumboo le be tara wo tundoo muumee bee kaŋ, wo daafeŋ kundaa to, wo daafeŋ bankoo kaŋ. Ntolu la bankoo kaŋ ko moo 1000 moo 500 le yeemanta saayiŋ teŋ. Fo be baluu to, fo be saayaa to, m maŋ a loŋ bankoo be ɲaadii, mansakundaa meŋ be ɲaato, ali ye meŋ sindi ali ɲaato. A ye a keyaa le baŋ, a be muŋ ne ke kaŋ a kuwo to, a maŋ keyaa, a be taa loo la kaniŋ layi la ka taa bula ntolu Gambiya diŋolu la ka alu neŋ. Puru niŋ a la ɲiŋ diyaamoo niŋ a ye wo ke, moolu se ɲina ɲiŋ, moolu mennu fondinke 1500 meŋ be yeemandiŋ. Puru n se ɲina wo la. Barrow la ɲiŋ diyaamoo mu another distraction action le ti. It's another distraction strategy. Barrow taata ka taa diyaamu puru ka Gambiya diŋolu la action o ka a la diyaamoo, because saayiŋ taata mee la moo bee be funti la ka naa Barrow la ɲiŋ diyaamoolu jaabi. Duu Saanoo ko Barrow du feŋ keta jaŋ na kaniŋ la, Yaya Jammeh dunta jaŋ na, n funtita jaŋ na. Ŋa ɲina n na fondinke 1500 meŋ be yeemandiŋ. Komi always i ka a ke ɲaameŋ waati wo waati ka tu la meŋ ke la. Booroolu mennu filita i le, dindiŋolu mennu faata i le, jumaa le be n na booroolu samba kaŋ Senegal a maŋ mee. Mennu jumaa le na wo maloo faa, muŋ ne ye a tinna a ye a faa, a ye a faa based on what law le la. Janniŋ wo maloo ka faa, kuu jelu le be keriŋ. The former presidential bill. You count on and on and on and on. Gambia diŋolu waati wo waati, dorokoolu mennu be n na bankoo kaŋ, a keta ɲaadii, jumaa lem police fula faŋ na bankoo kaŋ? Always niŋ kuu keta Barrow be funti la na ka moolu distract puru ntolu ŋa ɲina meŋ be keriŋ, ŋa ɲina ka concentrate meŋ be keriŋ. Ɲiŋ maanoo te n na bankoo samba la noo, a faŋo ye a loŋ ko a te a samba la noo, m bee ŋa a loŋ ko a te a samba la noo. Ali nte funti la baŋ, Gambia bee ɲanta funti la niŋ m be n faŋolu bulu, niŋ m be kendeyaariŋ as a nation, niŋ m be kendeyaariŋ as a nation, ɲanta meŋ ke la bii Gambia, wo lem bankoo bee funti Barrow ye jii. Barrow a te n na bankoo samba la noo, a koyita m bee ma le ko a te a samba la noo. A maŋ n na bankoo diŋolu niyo tanka noo, a maŋ fondinkewolu niyo tanka noo, a maŋ deenaanoolu niyo tanka noo, a maŋ musoolu niyo tanka noo lopitaanoo to, keebaa kotoolu niyo maŋ tanka noo, kuraŋo maŋ soto, jiyo maŋ soto, jaaraloo maŋ soto, feŋ maŋ tara ali la bankoo kaŋ be kendeyaariŋ. Karaŋo maŋ beteyaa, internetoo maŋ beteyaa. I taa lopitaanoo to i ye i faa jee. Baluwo be seeriliŋ. Atolu la mansakundaa ye doŋ keyaa, ali la fondinkewolu be faa la luŋ wo luŋ, mansa maŋ keyaa. Waati wo waati niŋ kuu keta mansa ka funti la a ye kuu doo ke meŋ be atolu ɲinandi la. Adama la ɲiŋ diyaamoo meŋ a ka fo n ye, a ka wo le kamma bii puru moolu ye ɲina meŋ be keriŋ, ɲiŋ fondinke 1500 meŋ be yeemandiŋ. I funtita, i wututa Gambia ɲaadii le? I ka wututa Gambia daameŋ to, ntolu la navy meŋ ye a loŋ ko biriŋ duniyaa daata, biriŋ Gambia la independent, every month m be i joo kaŋ, n ka i joo muŋ ne la, wo le n na baa tanka, n na baa dandaŋo tanka. Wolu la dookuwo nafaa le silaŋ? Who is responsible for this madness? Gambia as a nation, niŋ ntolu be kendeyaariŋ bii, n ɲanta wuli la le, m bee ŋa funti siloo kaŋ, Adama Barrow ye jii. He cannot lead that country. Bari Barrow maŋ kendeyaa, anduŋ a ye a loŋ ne ko ntolu Gambia diŋolu fanaŋ maŋ kendeyaa, a maŋ tara n faŋ bulu. We are not normal. Meŋ be keriŋ ntolu yaa is not normal. Ali la baadiŋmaa Sulayman Drameh, ŋa alu bee kontoŋ, ali toolaa niŋ ali kontoŋ. Niŋ meŋ ye audio soto, ye a share, niŋ i fee is genuine. But nte ŋa a miira meŋ be keriŋ Gambia kono bii, fondinkee 1500 ye yeemaŋ. Moolu be miiraloo le be ke la ɲaadii, n na fondinkeolu be janjaŋ na duniyaa kono, moolu be miiraloo le be ke la ɲaadii. President maŋ fuka feŋ miira, naata bolo mansayaa la, m buka a laa joloo miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋ le la. Niŋ a ye wo miliyoŋolu dundi fondinkewolu la kuwo kunto, wolu si taa yeemaŋ baa kono baŋ? Atolu banku diŋolu be siila, ali be a jiibee. Fondinkee 1500 be yeemandiŋ, president ko a ye taa Kanilai la ka taa moolu faa kuma kuntaŋ fo la jee pour que ali la mind distract, ka ali ɲinandi meŋ be keriŋ. Ali ye taa diyaamoo la, ali ye taa jaabiŋ jaabiŋo la, i be a je fondinkee 1500 la kuwo ŋa ɲina wo la. Meŋ ye poliisoolu faa ŋa ɲina wolu la kuwo la. Dorookoolu mennu be n na bankoo kaŋ ŋa ɲina wolu la kuwo la. And so on and so on and so on and so on. I te baŋ na konti la. What kind of madness is happening in Gambia? Jumaa ɲoolu le ye wo booroolu suuɲaa, i be meŋ samba kaŋ Senegal? Muŋ ne ye a tinna wo kuwolu buka kacaa koteŋ?